Na, abo bungnai ko, abo bungnai. Ramsongkor VC ni bising klaijak Developara o borom gwnang Sunil Debbarmani nokno tangwi rinani bagwi chini Simna YTF bodol rok bai tei dol khai mililaino tini bini nokno tanglai tongo. Hwnkhe bini mokol rok bo hamya, khunju rok bo hamya, tei bini logi song bo kwrwi kha. Hwnkhe bini kebo kwrwini bagwi chwng joto chini YTF mililai tini o Developara o bini nok tanglai tongo, khwna khai complete wngnai. Hwnkhe chwng saimano je bini kunu bata rok bo wngya kho. Hwnkhe aboni bebostha rok bo chwng khairwi tongo. Tei nok bo khwnani bisingno complete wngnai, tei bini nokhla rok bo chini YTF rok bo tini sap khailaijak. Khwna bo teibo poriskar khai chwng bono riwi rinai. Obo New Year ni kaisa gift hisabe khoroksa borok chukjakya wng tongma jorao chini bubagrani warriors, chini bubagra jehetu joto lukurokno chubanani bagwi chwngno yapri sedi hinwi sajakba, chwng aboni bagwi bono kha bai khuk bai tini chubalai tongo ta. Hambai.